شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. طلع البدر علينا من بعد وجب الشكر علينا ودعا لله داع. ربنا صل على Semuanya bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الشكر علينا ودعا لله داع. كل جميل. اللهم صل على سيدنا محمد. Baik, kita dengarkan saja acara selanjutnya, ceramah agama yang dalam hari ini akan disampaikan oleh Guru Muhammad Yanur, Khadimul Sabilul Anwar, Kalua, Kalimantan Selatan. Dengan waktu dan tempat kami persilahkan. Mohon izin, Pak. Guru, mohon izin, Guru. Bismillah. Hah? صلوا على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan-jalan ke Desa Sengayam. Imbah itu lanjut ke Desa Bungkukan. Ulun doakan yang menjawab salam, mudahan hidupnya salamatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, para tokoh-tokoh, tutuha-tutuha masyarakat, hadir di sini banyak para pejabat, kada ulun sambatakan pangkat pian masing-masing, namun kada mengurangi rasa hormat ulun, baik yang dari sipil maupun militer. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita berkumpulan di sini untuk mengambil berkat. Yang pertama, membaca dan mendengarkan sebagian riwayat hidup Nabi kita Muhammad yang berkaitan dengan peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Kemudian berikutnya, kita mengambil berkat dengan mengenang haul Sakumpul. Pada zahirnya kita hadir ke sini memang mendatangi undangan panitia, tapi pada hakikatnya satu datang ke sini atas undangan Nabi Muhammad. Nang kedua, kita datang ke sini atas undangan Abah Guru Sakumpul. Nah, mudah-mudahan berkat kita ni diundang oleh sidin bedua, kainanya kita berataan dikumpulkan dalam surga lawan sidin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak bujur pelajaran-pelajaran yang ditemukan oleh beliau. Yang tentunya pelajaran itu gasan kita berataan nang maamalakannya, memang nang melihat dan menyaksikannya Nabi Muhammad, lalu disampaikan, maka ini menjadi pelajaran gasan kita berataan. Di antaranya, Nabi melihat, ثم أتى على خشبة على الطريق لا يمر بها ثوب ولا شيء إلا خرقته. فقال: ما هذا يا جبريل؟ قال: هذا مثل أقوام من أمتك يقعدون على الطريق فيقطعونه. وتلا: ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melintasi satu kawasan yang ada sebatang kayu yang menghalangi jalan. Apa saja pakaian dan barang lainnya yang melintasi di hadapannya, maka pastilah akan dirusakkan oleh kayu tersebut. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Apakah perumpamaan ini, ya Jibril?" Jibril berkata, "Ini adalah satu contoh pekerjaan hina satu kumpulan dari kalangan umatmu yang kuasa memerintah di tangan mereka, yang suka menghalang-halangi orang ramai dari mengikuti kebenaran, dari memahami fakta yang benar. Mereka menghalang, memukul, menyembur gas pemedih mata, menendang, bahkan memenjarakan, dan sanggup mematikan orang yang sehaluan dengan pemikiran mereka." Dan Jibril membacakan ayat yang bermaksud, "Dan janganlah kamu semua duduk-duduk di jalan laluan orang banyak, yang pekerjaan kamu itu hanyalah menakut-nakutkan orang dan menghalang-halangi mereka dari mengikuti jalan agama Allah yang benar." Ini ditamui Nabi rahatan Isra Mi'raj. Ada sekelompok manusia nang diitihi oleh Nabi, memang diumpamakan di situ kaya sebatang kayu nang menghalangi jalan. Mau pakaian, mau barang apapun ditaguk, diuntal oleh kayu tersebut, dirusak oleh kayu tersebut. Sampai Nabi pun bingung, ini perumpamaan apa? Maka dijelaskan malaikat Jibril, ini adalah perumpamaan ada segolongan di antara umat-umat pian nang gawiannya katuju menghalang-halangi dakwah. Apakah itu terbukti? Terbukti, pian. Apa nang disambat oleh Nabi Muhammad, apa nang ditemui oleh Nabi Muhammad, ini jadi kenyataan. Ketika ada di antara umat Nabi nang siap turun berdakwah menyampaikan risalah Nabi Muhammad, ternyata banyak jua di antara umat Nabi nang menghalangi dakwah para ulama. Banyak, sampai menghalalkan segala macam cara. Dan kebanyakan mereka nang menghalangi dakwah ulama ini adalah Badahi. Orang nang Badahi itu maksudnya mereka nang berisi jabatan. Dengan jabatan mereka menghalang-halangi dakwah Nabi Muhammad. Mentang-mentang berkuasa, handak muha. Apakah itu terjadi? Terjadi, pian. Inilah rintangan kepada para ulama, tantangan kepada para ulama. Memang hidup tuh ada tarus saya rintangannya. Kadada, kada rami pang hidup tu mun kadada rintangan tantangan tu kada rami. Kita ni makanya dituntut perjuangan dan doa. Tu harus itu. Kada kawa kada jar Rhoma Irama. Nih. Berakit-rakit ke hulu, jar. Berenang tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Itu perjuangan hulu. Pasti sudah ada rintangan. Rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Kada kawa kita kada barintangan. Harus ada rintangan tuh, tapi hadapi dengan tabah dan kebesaran jiwa. Juang, jar Rhoma Irama. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Berjuang kita, tapi harus disertai doa. Berjuang tanpa doa, sombong. Berdoa kada berjuang, omong kosong. Harus selaras, sejajar kita. Berjuang ini memang, apalagi sudah kita ditugaskan oleh guru kita menyampaikan risalah dakwah Nabi Muhammad, pasti banyak orang nang kada katuju lawan kita. Itu sudah pasti. Kalau kita jadi manusia bakahandak orang katuju lawan kita barataan, mustihil. Saking mustahilnya pian, mustihil tuh pang. Kada kawa kita memaksa manusia handak katuju lawan kita barataan, kada kawa. Kada kawa. Pasti ada orang nang benci. Jangankan sekelas kita, sekelas Nabi Muhammad yang manusia super, super, super sempurna, banyak masih nang kada katuju. Tapi nang kada katuju tuh ya itulah kelompok Abu Jahal. Abu Jahal dan abu-abu yang lain. Itu kada katuju lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah sunnatullah. Bila ada nang bergerak untuk menyampaikan kebenaran, lalu ada haja nang mahalang-halangi pian. Ada aja nang mahalang-halangi. Ampun maaf, apakan lagi orang itu sudah masuk ke dunia maya. Sudah masuk ke alam gaib. Dunia maya atau alam gaib. Ini kita nah hadir di sini nah. Sainiannya orangnya nah hadir nah. Berapa tangguk mata nah hadir. Itu nang menyaksikan di media sosial lebih banyak. Nang diam di alam gaib menonton ceramah tuh lebih banyak. Makanya wayah ini ulama-ulama tuh disuruh tajun ke dunia maya. Disuruh datang muncul di dunia maya. Kenapa? Karena kaum muslimin dan orang-orang lain banyak nongkrong di dunia maya. Banyak mendapat ilmu lewat internet, lewat YouTube, lewat Google, lewat Facebook, lewat Instagram. Mun tuan gurunya kada turun, maka di sana banyak nang kada baik. Tapi risikonya turun, ada pulang. Berisikonya bila taka dunia maya, paham-paham ai pian urusan media sosial nih. Berapa banyak adu domba dilaksanakan di dunia maya? Itu kada sedikit tuan guru kena fitnah di dunia maya. Sidin befoto lan bibinian, biniannya banyak. Urang 10, sembilan dihapus editor. Tatinggal seikong, batatai ha pulang. Kirimnya ka bini tuan guru. Uma, perang dunia kedua di rumah. Mana pulang ja begambar wan binian ja. Abut. Padahal si tukang edit ngini nah. Belum lagi pendapat tuan guru disaung lawan guru lain, belum. Dengarkanlah perbedaan pendapat ini antara Ustadz Fulan dan Ustadz Fulan. Dengarkan secara seksama. Jar guru si A, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Jar guru si B, kayak itu, kayak itu, kayak itu, kayak itu. Belain, nang mendengar nih, ah, bujur guru ngini. Ah, bujur guru ngini lah kok. Basasambatan akhirnya, pas tasambati tuan guru. Hati-hati pian, daging tuan guru tuh beracun. Jangan handak disasambati, pian bisa katulahan. Bahari urang ada nyambati Guru Sekumpul. Kada minta rela, kada minta maaf, wahini katulahan sidin. Imbah Guru Sekumpulnya meninggal, nyar katulahan. Jadi datang ke wadah salah satu anak murid guru yang sidin terkenal kasyaf. Handak maminta amalan, handak maminta artinya supaya tabulik kaya bahari pulang, sidin ni sugih bangat bahari, lagi Guru Sakumpul hidup. Pas sidin maninggal sudah, sakit urangnya, miskin urangnya. Handak minta panglaris, minta amalan apa lawan anak murid guru nih. Sakali sidin handak mambarii, batunga sidin malihat di dahi batulisan, "Aku katulahan lawan Guru Sakumpul." Jadi sidin bari banyu. Katulahan pang tulisannya. Oh, berarti urang ni rahatan menjalani hukuman. Han, hati-hati pian. Nya tuan guru tu kadang-kadang katulahannya imbah gurunya mati. Nyar katulahan. Jadi mun imbah gurunya mati, ke mana lagi ampun. Nah, makanya hati-hati banar kita lah. Jangan umpatan mahalangi dakwah tuan-tuan guru. Jangan umpatan. Kita sudah kada kawa berdakwah. Kita kada kawa maawaki, mangginii doa barang. Kan kaya itu tuh. Dakwah tuh babagi-bagi. Nang alim lawan ilmunya, nang sugih lawan hartanya, nang jagau lawan kajagauannya, nang baisi jabatan lawan jabatannya. Ada kerja sama. Nang kadada napa-napa lawan doanya. Nah, kaya itu tuh pang sudah. Jangan urusan dakwah dibebankan lawan tuan guru barataan. Nih hingga tuan guru katumbahannya napa? Ngal urusan caramah tu ja urusan guru nginto ja. Ur guru tarus ha. Urang bekerja sama urusan berdakwah tu. Nah, kaya itu tuh, bibinian mendukung urusan dakwah. Bah, pian mun bibinian tuh kada mendukung urusan dakwah, bisa kada bahasil dakwah kita. Untung inya hakun dukung. Ulun rela haja bapisah pian, jar. Asal pian kawa nyampaikan dakwah ke sana. Kan kaya itu. Kada gagampangan. Ujung-ujungnya tinggalkan lakinya, balaki pulang, babini pulang dintu. Babini pulang, batambah bini sidin. Tulak ke daerah mana kawin sidin. Kaya itu pang. Tapi bininya hakun sabar. Ahli surga banar pian. Adakah kira-kira binian kaya itu, yuk? Ada lagi kira, yuk, yang sanggup artinya, anu abahnya nah, aku kada sanggup maumpati pian jauhnya ke situ. Kada sanggup, ulun mahadang di banua aja. Salama pian bapuluh-puluh hari di sana, kawin ha pian. Hah, harapan. Ada binian yang sanggup kaya itu. Memang rata-rata ada bibinian tuh tobiatnya kada mau dimadu. Tobiat binian tuh handak manguluh sorangan. Nah. Tobiat buhan bibinian tuh. Pokoknya kada mau, anu nih, piala nih bergilir kada mau. Harus nang piala tuh ampun saurang, manguluh barataan. Kada mau berbagi itu. Padahal bu ibu, Anda perlu sadar bu ibu. Mendekati kiamat nih bu ibu ai, binian terlalu banyak di muka bumi. Sayangnya banyak stok nang kada terpakai. Mestinya Anda sadar itu, hai para ibu-ibu. Rasulullah menyebutkan dalam hadis yang sahih riwayat Anas bin Malik, "Inna min asyratis sa'ati ay yurfa'al ilm wa yadhharal jahal wa yafshuwaz zina wa yushrabal khamar wa yakthuran nisa wa yaqillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid." Rawahu Tirmidzi. Ciri kiamat sudah parak, ujar Nabi, satu, ilmu diangkat. Dua, jahil merajalela. Tiga, zina tersebar di mana-mana. Ampat, minuman keras diminum di mana-mana. Lima, binian banyak banar. Enam, lakian sedikit banar. Sampai bandingannya, satu laki-laki 50 wanita. Satu banding 50. Banyak nang kada tapakai. Inilah mungkin akibat yang menyebabkan kenapa sekarang banyak pelakor. Kenapa wayah ini banyak perebut laki orang? Karena memang stok bibinian ini kada tapakai banyak. Oleh karenanya, agar kita bisa memberikan keseimbangan pada alam ini, kestabilan alam ini, maka mohonlah pengertiannya, wahai para wanita. Setiap laki-laki dianjurkan untuk kawin sampai empat, supaya alam ini stabil. Alam ini stabil. Itu pun kalau satu orang laki-laki empat, masih sisa 46. Tapi setidaknya dengan kawin empat ini membuat stabil keadaan alam, kaya itu nah. Jadi mohon dimengertilah, wahai para wanita. Keadaan kami yang ingin menambah istri bukan karena nafsu, tapi karena tuntutan zaman, wahai para wanita. Tuntutan zaman. Anda harus memahami itu. Paham, Bu Ibu? Kada harapannya memahami, nang ada bawaannya sarik lawan ulun itu aja. Muar guru nih jar. Nyar datang ke kampung sini ngintu udah yang disampaikan. Ulun bacakan hadis kaya itu. Nah, masalah tapakai kada tapakai hadis tu urusan belakangan. Kebetulan laki pian kawin, syukur. Kebetulan ulun nang kawin, lebih syukur. Nah, itu nah. Begaya aja umanya ai. Biniku melihat nih. Bahaya ngini. Tapi biasa kena amuk di rumah ragap ampih ya amuk. Aduh, begaya aja cil ai, begaya. Awak lapah tuh banyak ibu begaya aja. Uyuh, ulun bila di speed tuh pasti kena guring bawaannya. Apa angin bilang, nah, nyamannya angin sepoi-sepoi gitu, nah. Guring di speed. Allah, Allah, Allah. Tapi tadi siapa di higa ulun tadi? Kai tadi lah. Kai di higa baik kada tasandari kai tadi. Jangan nang anu bini anum di higa nyaman ai besandar ya lah. Kai di higa nih tadi kayak apa? Begayaan aja lah. Kembali ke pembahasan. Jadi dalam menjalankan dakwah itu pasti banyak tantangan dan rintangan. Pian percaya kada percaya, amun pian turun ke medan dakwah, pian pasti merasakan. Misal aja nah, ini misal. Pian kada jadi tuan guru kada, cuman pian menyediakan rumah untuk majelis. Nang membacanya, nang menyampaikan ilmunya tuan guru. Pian maadakan ruangannya atau lokasi majelisnya. Lihati pian, selama pian mengadakan itu, pian akan merasakan bagaimana gangguan atau hasutan dari masyarakat. Pasti ada. Setiap di mana Nabi Muhammad ada, di situ ada Abu Jahal. Di mana kebaikan ada, pasti ada nang kada katuju. Dan karancakan nang kada katuju tu urang parak. Tu nang kada katuju. Fakam min qaribin ba'id wa kam min ba'idin qarib. Berapa banyak orang nang parak tapi jauh, berapa banyak orang nang jauh tapi parak. Kadang-kadang nang jadi tuan guru ni ampun maaf, tadahulu orang jauh maambil berkat hanyar orang parak. Orang parak tu tahunya sidin sudah terkenal, hanyar mau baparak. Nang tadahulu mamutiki buahnya orang jauh. Itu sunnatullah nang terjadi mulai zaman nabi-nabi bahari. Nah, difaham dari yang dilihat oleh Nabi ini, pasti di dalam perjalanan dakwah itu ada rintangan nang wajib ditemui oleh si para pendakwah tadi. Macam-macam rintangannya, ada yang dihalang-halangi handak maumpati kita, ada yang sampai dipukul, ada yang sampai dihasut, dicaci maki, difitnah, macam-macam. Itu sudah dilihat oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam perjalanan Isra Mi'raj. Alhasil bahwa dalam berdakwah rintangannya barat banar. Inilah yang terjadi dulu kepada almarhum Abah Guru Sekumpul. Awal-awal Guru Sekumpul bahari belum pindah ke Sekumpul, sidin merasakan difitnah orang. Dituduh mengajarkan ajaran sesat, pernah. Awal-awal memperkenalkan tarbang, bamaulid batarbang, dicaci maki orang. Kanyang sudah Guru Sekumpul tu disambati orang tu, kanyang sidin. Tapi lihati akhlak beliau. Pernahkah beliau membalas kepada orang nang kada katuju lawan sidin? Kada pernah. Malah Abah Guru mengamalkan ahsin ila man asaa ilaik. Berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat lawan sidin. Itu diamalkan oleh sidin. Orang menyambati sidin, dikirimi sidin duit. Urang tu nah nyata-nyata menyambati sidin, dikirimi sidin duit kalau kada khilaf 10 juta duitnya. Guru mengirimi, sakali nyambati ja 10 juta. Kadangaran sidin nyambati sidin, sampai laporannya ke sidin, bungkusakan sidin dalam amplop, kirimakan sidin, suruh anak murid maantarakan. Han, Kada gegempangan. Sayyid Muhammad Al-Maliki di Mekah. Itu disambati orang imam ahli syirik, imam ahli bid'ah. Macam-macam orang menyambati sidin. Karena sidin bamaulid, karena sidin ziarah kubur, disambati orang bid'ah, sambati orang syirik, macam-macam orang menyambati. Tapi lah hati sidin membalas baiknya. Bahkan ada buku yang spesial mencaci maki Sayyid Muhammad Al-Maliki. Dibaca oleh sidin dari awal sampai habis, buku itu isinya cuma mencaci maki beliau. Selesai beliau membaca, dibungkusakan sidin duit setas. Duit rial. Supir, kita berangkat ke Madinah. Kebetulan imam yang menulis buku itu ada di Madinah. Berangkat dari Mekah ke Madinah, bawa duit setas. Dicarii rumah imamnya itu, diunjuki duit. Nih, terima kasih banyak karena ikam telah mencaci Sayyid Muhammad Al-Maliki. Dibongkar duitnya, ibak setas dia. Ini diamalkan oleh beliau. Makanya sidin lakas jadi wali. Kawa membalas orang jahat dengan kebaikan. Itu amalan paling lakas jadi wali. Pian bila hendak jadi wali, itu aja amalannya. Membalas kejahatan orang lain dengan kebaikan. Tatamu musuh di warung, traktir makan. Kaya apa perasaan? Ngapai guru, jar bubungulan. Urang musuhi saurang, inya ditraktir, menyamani muhanya. Nah, ini pang maulah kita kada jadi wali. Coba jaka kita hakun lapang dada, tatamu musuh, tek bayari di warung, jadi wali am. Lakas jadi wali pian. Lakas tuh, paling lakas maangkat orang jadi wali. Dibaiki, musuh dibaiki. Paling lakas deh itu. Cuma berat pang, urusan hati itu memang berat benar. Apalagi nang kaya bibinian lah. Bibinian ni mun sudah tapahual wan urang sampai ka mati sanggup kada barawaan. Kelakuan binian kebanyakan kaya itu pang. Kada ja barataan, nah, kebanyakan. Paham-paham. Kita guru ni beburung ja nyambat, mana ada kami kaya itu ja. Jurang kebanyakan. Kada ada orang madahkan barataan. Kabanyakan binian tu bila mau tasalah lawan inya, ingatakan ha, sampai ka mati ingatakannya. Aku jurang kada rigi marawa. Sampai ka mati jurang kada parlu marawa ngintu. Sekali berbuat salah, tetap salah di mataku. Biar minta maaf. Noh. Tu ngarannya kada bari maaf, mun baingatakan kaya itu. Apalagi bibinian ni leh tapahual wan laki. Tu rancak pang tapahual wan laki. Angkat tangan pang nang kada suah bakalahi di rumah dua laki bini. Adakah nang kada suah bakalahi? Angkat tangan. Ada ai nang maangkat nang balum balaki. Nah, nyata ai kada mau takalahi, balaki ja balum. Nang sudah balaki, nang sudah babini, angkat tangan mun kada suah bakalahi di rumah tangga. Jawabannya pasti pernah. Pasti suah. Dan bakalahi itu merupakan romantika dalam rumah tangga. Ada sensasi-sensasi baru setelah bakalahi. Biasanya orang pangalahian itu jarang sarak. Orang pangalahian itu imbahnya babaikan batianan pulang. Oh, karancakannya kaya itu, karena perasaan tuh lebih nyaman. Bah bakalahi itu babaikan nyaman, adem, damai, adem ayem. Ha, itu sudah karancakan dah. Inya orang dua laki bini ini nang paling himung, satu, bila lawas bapisah lalu batamuan. Tuh himung banar tuh hati. Dua laki bini himung. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita. Rika Rahim Rhoma Irama. Kalau dicinta tuh filmnya. Nya handak tulak konser, lu malam terakhir. Ujung-ujungnya Rhoma Irama mati jua kisahnya kan, meledak mobil. Untung jua sawat bakayuhut keluar. Haji Alwi pang nyalamatakan wan Budiah di kampung. Film Melodi Cinta ngintu. Makin lawas bapisah dua laki bini, makin rame waktu batamuan. Asa-asa pangantin hanyar. Inya lawas tapisah. Atau bini lah rahatan tuntung haid. Nah, itu bahagia banar tuh. Seminggu bini ni haid, seminggu jua kada tapi bapaparakan. Imbah tuntung bini haid, Bahagianya luar biasa. Atau yang ketiga, bini imbah tuntung beranak 2 bulan, ai. Itu bila sudah batamuan, bahagianya luar biasa, pian. 2 bulan parai, bila imbah beranak tu mambaikakan nang pahumaan. Pahumaan imbah nang diudak kakanakan, kan. Jadi dibaiki, man 2 bulan baiki ngintu aja. Makanya urang rahatan batianan tu diangkat Tuhan syahwat, nya laki basyahwat banar, nya bini basyahwat banar. Hampir urang batianan tu hari-hari pasti ada. Kada suah langkung. Munnya kawa, parak arinya tu tiga kali sehari. Maulahkan jalan, yaitu palungsur, palungsur alami ngarannya. Bahasa istilah tu maulahkan jalan gasan kakanak. Nah, makanya makin parak ari makin diancap, makin parak ari makin diancap. Nah, itu urang bini batianan tu. Jangan parak ari dilihatakan sayangnya. Kena pian pacang parai, 2 bulan parai mambaikakan pahumaan narakai tadi. Hanyar kawa bahuma pulang saurang. Tuntung bini tu babaik tu, bagus banar tu. Wah, himungnya, mesranya luar biasa. Atau imbah bakalahi, nah tu rame tu. Malam bakalahi, nya bini guring di kamar, nya laki di luar. Kada barawaan, dangut-dangutan muha. Rangut-rangut badua laki bini. Kena subuh lihati ja, bini bamasak kayanya. Bamasak, nak ja suruh abahmu, handak makan kada kah? Inya nyaru kada purun, mun digaya sarik masih kan. Disuruh anak, bah, makan ja mama. Tulaknya laki ngaran parut lapar, makan ai ka padu. Dalam hati laki, sasarik-sariknya bini tatap maulahkan nasi gasan sarapan. Han, ini ajaibnya bibinian lah. Walaupun sambil bamamai, harumbu, harumbu di rumah, tuntung gawian inya bagagawi. Kadang-kadang sambil manyapu lantai bamamai. Garunum, garunum, nasib banar ja bisi laki nang pangulir nang kaya ngini, garunum, garunum, tuntung basasapu. Kan kaya itu tu bibinian tu. Coba mun lalakian bamamai, paling ruku nah habis sepak. Baruku ja sambung puting. Kalau biniannya bamamai, ada nilai positif nang digawinya. Nah, itulah kelebihan ibu-ibu. Jadi, ibu-ibu ni makhluk yang sulit ditebak. Nah, makhluk yang sulit ditebak, bahkan salah satu makhluk yang lemah tapi bisa mengeraskan. Inilah sosok ibu-ibu atau sosok para wanita nih. Kada gagampangan. Nah, sekelas bibinian itu kadang-kadang kalau sudah laki ada tasalah lawan inya, waduh, sariknya minta ampun. Apalagi pian mun nasib tasugih bini pada laki, lincainya pian. Makanya dalam fikih tu disuruh laki tu kawin mun kawa tinggi laki pada bini. Awak. Awak tinggi laki pada bini, mun kawa. Munnya dasar jodoh kada kawa ai dah. Tinggi bini pada laki syukur jua. Jadi laki randah nyaman ja basusup ka barumahan. Bini tinggi, bini suruh ganti bola lampu kan. Ada aja tuh hikmahnya. Kaya tupai ngugut nangka. Kada papa ai, tupainya halus, nangkanya sing ganalan. Kada papa ai. Nya ngaran juduh pang napa lagi. Mun kawa tinggi laki pada bini. Amun kawa tuha laki pada bini. Mun kawa. Tapi mun kada kawa jua pang, bagus ai kaya Rasulullah. Rasulullah umur 25, Siti Khadijah 40. Kada papa ai. Bagus saja. Artinya tu, mun kawa nuruti Nabi kawin janda badahulu, bagus. Supaya janda semakin di depan, kan. Itu. Amun kawa, tatuha laki pada bini. Amun kawa, tasugih laki pada bini. Jangan sampai tasugih bini pada laki. Tujuannya napa? Demi menjaga harga diri laki. Biasanya amun tasugih bini pada laki, laki karancakan dilincai oleh bini. Karancakan kaya itu. Apalagi bila tapahual. Bila bamamai, lihati ja. Ingat kah bahari? Udah tu ungkitnya dah, ingat kah bahari itu. Bahari datang ke sini, ingat kah kada kah? Baju salambar, tapih salambar, pistol sabuting di bawah. Panya pang ada bawaan datang ke sini. Motor aku nukar, rumah aku maulah, jar nya bini. Usaha ampunku berataan. Kau umpat nebeng wara di sini. Uma laki nah. Ini kaya api simbur banyu. Kada wani lagi bakutik ya, sugih bini. Tapi kalau sugih laki, bini dah wani macam-macam. Tak bemamai, handak bakalahi. Mapa abahnya nang kaya kaitu? Stop, jarnya laki. Rumah rumahku. Motor motorku, jarnya laki. Ikam handak napa? Hinipnya bini. Dah wani lagi nya bemamai. Itu nyamannya meredam amarah bini. Lamun kita jadi laki sugih. Amun jadi laki miskin, ya dilincainya pian. Kada barataan pang, cuma kabanyakan kaitu. Maka bila tapahual lawan binian pian sulit mamaapannya. Wah, mun sudah laki itu salah, bimatnya manyambat. Urang tu bibinian ai dipikirakan laki itu. Jasa laki banyak nang baik lawan saurang. Iih, laki tasalah hari ini. Katakan, dulu-dulu inya adalah tasalah? Hanyar sakali inya tasalah. Nang dulu-dulu inya kadada salah, baik lawan pian, maongkosi lawan pian, maongkosi lawan anak pian. Diparhatiakannya inya, timbul inya tasalah sakali, pian bahimat bamamai. Kaya apa kisah? Bamamai haja gawian. Kasalahan laki cuma sebuting, sebuting ja salahnya, kawin kada bapadah. Itu ja salahnya pian. Sebuting itu ja salahnya, bamamainya minta ampun bini nih. Orang tuh dipikirakan, banyak masih inya baiknya daripada salahnya. Aku guru ai jaka tasalah nang kakaya apa kah nang lain pada ngintu kada ja ku gagarunum. Nang ngintu pang masalahnya, jadi aku ni kada terima guru ai. Aku kada handak piala tu bergilir. Wah, ini pang dah sifat bibinian tu. Nak manguluh. Manguluh aja, monopoli. Kada kawa kada pang. Dengar ka talinga, oi. Nang pina nganga-nganga pian diamalakan bulik ka rumah nih, tahu kah? Lawan laki jan pina handak gagarunum, jan talalu banyak muntung. Inggih pun, inggih pun haja lawan laki tu. Ha, inggih pun. Apa jar laki, inggih pun, inggih, kaitu ja lawan laki. Maasi lawan laki tu mamadahi. Jar laki guringan, guring. Jar laki pacul salawar, pacul. Apa susahnya? Kaitu ya orang dua laki bini tu. Nah, sadar diri haja pian, kaitu nah. Jangan pati nang anu banar lawan laki. Tu kunci surga pian, tahu kah? Mun laki dikatulahan ni kaya apa? Katulahan lawan laki, wani lawan laki. Makanya Nabi itu lihati, rancak lo menyinggung, "Aku melihat dalam neraka banyak binian," jar Nabi. Di antara penyebabnya, ya lawan laki kada bisa bersyukur, kada bisa berterima kasih. Makanya nah, jangan sampai kaya itu. Kalau di neraka banyak bibinian, insya Allah di surga pun banyak bibinian. Itu sasamaannya pian. Di neraka banyak binian, di surga pun insya Allah banyak binian. Oleh karena binian tu banyak di dalam surga, makanya kaina lalakian tu ada nang bemadu sampai 12.000 dalam surga. Bisi bini, lakian bisi bini dalam surga 12.000. Nah, makanya supaya ibu-ibu kada takajut masuk surga kaina, itu latihan dulu di dunia nih. Eh, bu, ibu, handak masuk surga apa kada, Bu? Handak masuk surga lo? Nah, di surga tu, Bu ai, bamadu barataan, dada lakian nang sorangan bisi bini, dada. Paling dikit dua bisi bini. Itu di surga. Banyak, 12.000. Sampai 12.000 manggilir bini. Dan di situ tu kadada istilah manimburu lagi. Malihatakan nah lagi laki saurang dianu urang kaya apa kah lagi. Makanya mun supaya pian jangan takajut, nah latihan lah dulu di dunia nih kaya itu. Gasan pian jua kaya itu nah. Ulun ni kada handak nang egois kada, cuman mamadahikan kaya itu. Batuk Ji Samsu nih. Dah, bagayaan ja Cil ai tu. Ini kan ada orang rangut binian di muha ulun bulik kena. Ngini haja pang gurunya nang datang sini, muar bangat kisah nang kaya itu aja. Pian nyariki ulun, ulun kada datang lagi ke sini. Bila dudi, bila di Tambilahan ada jadwal Sungai Nibong, jaku tinggal aja. Tiwas manyariki pang. Allah, Allah, Allah. Alhasil napa yo, urang berdakwah tu banyak rintangannya. Nang kaya Guru Sekumpul tu, ya Allah. Dulu sidin pernah bakisah. Ujar Abah Guru, lagi Guru Saman hidup, jar sidin, nyaman aku berdakwah. Guru Saman tu kan julak sidin. Nang mana suah ziarah ke Sekumpul, Malihat haja makom Guru Seman batatai lawan makom sidin nang batunisannya taganal. Tu makom Guru Seman Mulia, julak ulih sidin tu, dangsanak mama sidin, Haji Seman Mulia. Waktu Guru Seman masih hidup, sidin nang malindungi dakwah Abah Guru. Jadi guru-guru nang mana-mana aja kada wani handak macam-macam lawan Abah Guru Sekumpul. Kada wani karena ada Guru Seman nang jadi pelindungnya. Di kalangan para pejabat, kada tapi wani handak mahual lawan Abah Guru, karena selama hidup Guru Badaruddin, Guru Badaruddin Tunggul Ireng yang menjadi pelindung beliau. Guru Ibad, Guru Ibad kan duduk di DPR dahulu sidin. Pernah duduk jadi DPR. Selama Guru Salman Jalil masih hidup, orang-orang kampung kada tapi wani banyak menggerunum macam-macam. Ada pelindungnya, ada pelindung Abah Guru. Demikian pula Rasulullah waktu berdakwah, banyak nang melindungi Nabi, di antaranya siapa? Paman sidin Abu Talib. Sayyiduna Abu Talib melindungi Nabi. Bila wani maaur anak kamanakanku, langkahi mayatku, jar Abu Talib. Siti Khadijah pulang membela banar lawan dakwah Nabi. Meninggal Abu Talib, meninggal Siti Khadijah, pelindung Nabi berkurang. Maka mulai musuh tu wani macam-macam. Mulai orang merongrong macam-macam wani. Nah, kayak itu tuh dalam dakwah. Coba pian pikirkan baik-baik. Sulit ternyata para pendakwah menyampaikan dakwah. Sulit. Kalau kita masyarakat ini rata-rata memikirkan, nyamannya pang lah jar orang jadi tuan guru. Nyaman menurut pandangan pian. Sulit nang dialami oleh bubuhan tuan guru. Satu sulitnya napa? Sulit menyampaikan ilmu belum tentu diterima oleh orang banyak. Itu satu. Memang tugas kita kada mengharap orang banyak, tapi tetap kita berusaha supaya dakwah kita bisa diterima orang banyak. Dibari Allah Ta'ala misalnya orang banyak kawa menerima, jadi beban bagi kami dalam hati. Apakah kami sombong atau kayak apa? Dulu Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau pernah berucap kepada anak beliau Al-Habib Segaf. Segaf, nanti kalau kamu besar, kamu punya majlis, orang-orang banyak yang suka dengan pidatomu, orang-orang banyak yang suka dengan ceramahmu, ingat, itu bukan merupakan usahamu. Itu merupakan keberkahan dari kedua orang tuamu. Bisa jadi itu keberkahan dari guru-gurumu. Bisa jadi itu keberkahan dari siapapun. Bukan dari dirimu. Jadi ini jadi beban gasan kami. Tatkala diterima di mana-mana dakwah kita oleh masyarakat, bisakah kita maatur hati supaya kada sombong? Bisakah kita maatur hati supaya kada congkak, supaya kada ungah lawan urang? Jadi beban pian gasan kami. Berikutnya beban dakwah tu napa? Ilmu nang disampaikan apakah kami maamalkan atau kada? Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagikan pohon nang kada babuah. Maamalkan apa kada kami ni lawan ilmu? Jadi beban. Dulu pernah diceritakan almarhum Guru Zuhdi di Banjarmasin. Duduk beliau di belakang. Duduk beliau, apa namanya, di dalam rumah, bersandar sidin di lawang. Nangis. Apa nang dipikirkan? Sakalinya sidin memikirkan, selama ini jar sidin aku menyampaikan ilmu kepada umat. Tapi apakah aku sudah mengamalkan ilmu yang aku sampaikan itu berataan? Itu yang dipikirkan oleh beliau. Risiko bagi kami, pian. Risiko. Orang menilai kami nyaman. Nyaman jar jadi tuan guru tu. Datang dihormati orang, makanan disediakan orang, tempat tinggal hotel disediakan orang, tiket pesawat dipesankan orang, bulik disanggui duit pulang. Buh, nyaman banar jar jadi tuan guru. Amunnya handak baganti ai. Handak marasai. Handak marasai baganti, kayapa ingohnya jadi tuan guru? Mun pian marasaakan kayapa rasanya, tahu tu. Belum lagi pian dicaci maki orang, belum dipitnah orang, belum disambati orang. Kayak itu tuh. Apalagi sudah tampil, ampun maaf, jadi apa, apa namanya, publik-publik itu apa? Public figure. Apalagi jadi public figure, artinya jadi selebritis, jadi pandangan orang banyak. Dikit kesalahan kita, ganal jadinya. Diombar-ombar urang. Risiko banar pian. Risiko banget. Apa aja itu di apa, diperhatikan orang kita. Ulun pernah berceramah ini nah diberikan masukan, diberikan masukan kalau bisa ceramah jangan bekursi. Kenapa jangan bekursi? Karena di bawah banyak orang tuha. Di bawah banyak orang tuha. Ikam duduk di kursi kada baadab. Ulun jawabi, ulun duduk di kursi bukan berarti handak maninggi urang tuha, karena keadaan ulun kurang sehat. Supaya jamaah kawa melihat, mau kada mau duduk di kursi. Kalau ulun lagi sehat, ulun berdiri ceramah. Berdiri supaya orang kawa melihat. Tapi karena awak pinanya uyuh, berdiri kada tapi kawa, mau kada mau bekursi. Bekursi. Ini beberapa hari ini banyak bekursi. Semalam hanyar ada berdiri, sore semalam. Ini kada kawa berdiri nah, rasa lucut awak. Duduk pulang di kursi ini. Untung aja pang disediakan kursi. Jaka kadada tadi cari ai jua. Alasan ulun memang kaitu, karena bukan berarti handak maninggi pada orang tuha. Kita duduk di kursi pun mohon izin kepada orang tuha. Mohon izin, tapi karena kita duduk di sini, awak kita lemah, mau kada mau ai. Duduk di kursi daripada ceramah berdiri mau rabah. Habisam tumbur, buhan pian jua nang abutnya. Maka jadi sorotan massa pulang. Guru Yanur jar rabah waktu ceramah di Sungai Nibung. Habisam. Nah, di mana aja sih kau Sungai Nibung? Di Tambilahan. Kada pintar kah panitianya aja? Nah, pasti sambati urang panitia. Akhirnya malalar pandiran. Netizen tuh nya kada mau tahu. Netizen tuh tahu komen ja, inya netizen selalu benar. Kada mau inya nang kisah mangalah tuh kada mau. Biar bujur ampun kita, tatap bujur ampun inya. Itu tuh netizen. Jadi aturannya tuh saling paham memahami aja. Ini jadi sorotan massa pian. Ulun duduk di kursi kayak ini disorot orang. Disorot pian. Pakaian pulang disorot orang jua. Disorot pakaian tuh. Dulu ulun lagi belum napa-napa, katuju makai baju habang. Itu dikomen. Apa penceramah baju habang, baju habang? Tasarahku aja, kok awak-awakku. Macam-macam pian komen. Alhasil komenan tuh la ilaha illallah, kada mari baik. Rajin-rajin tuh, tapi itu disandang. Belum lagi kita difitnah, pernah kita difitnah. Difitnah napa? Menjadi pembenci para habaib. Pernah kita difitnah. Wah, ini Guru Yanur nih pembenci habaib. Mana buktinya kita membenci habaib? Buktinya kita selalu mengangkat derajat para habaib. Kita mencintai kepada para habaib. Di mana pun kita bertemuan, kita mencintai kepada mereka. Maka itu, difitnah itu dan ini. Belum lagi difitnah sambatan itu dan ini. Pernah pian ulun difitnah, ini nah hanyar-hanyar nih. Ulun difitnah dakwah sekali ceramah 50 juta. Fitnah yang tak berdasar. Buktikan kalau ulun 50 juta sekali ceramah. Takoni panitia, berapa bari ulun? Pian handak tahu jumlahnya, takoni panitia. Berapa wani mahadiahi ulun? Wani kah buhan Sungai Nibung nyangui ulun 50 juta? Ada harapan wani. 50 juta, baik maulah jumbatan. Nah, masjid ja kada talah. Kaya apa handak nyangui 50 juta? Lulungkangnya tah. Kan, lulungkang aja kadada. Kaya apa handak nyangui 50 juta? Ini disambat ulun. Guru Yanur tu jar, nyaman ai tulak ka situ kamari, manyugihi awak jar. Nyaman inya wahini jar, sugih jar. Itu nah, nyamannya nukar ngini, nyamannya nukar ngintu, baju ja baganti-ganti. Pian tahu lah baju jubah ulun tu banyak, dibari urang. Pian handak tahu, ulun kada nukar kada. Dikira ulun kada manukar, urang mambarii. Bila sudah sasadangnya atari buhannya baju, nih guru koleksi baju pian, nyaman pian tampil warnanya lain-lain. Urang nang mikirakan, kadada ulun nukar. Nyaman aja basilih berganti macam-macam, cincin silih berganti, cincin injami urang, tahu kah? Mauk banar. Hah? Macam-macam disorot pian. Iya, sampai abah ulun sakit kepala. Mama ulun sakit kepala nang, toh, bujur kah ikam sakali ceramah dibari urang 50 juta? Anu, bah ai, jar ulun, amunnya ulun 50 juta, sakali ulun ceramah 10 juta ulun munjuki pian. Mun bujur 50 juta. Kenyataannya kadada, sekelas bupati pun meundang kita belum pernah mahadiahi 50 juta. Sekelas bupati belum pernah mahadiahi sampai 50. Ayo, ini dituduh 50, di mana dapat habar? La ilaha illallah. Jadi nang mandangar nih, ah, kaya itu leh jar. Madai jar tu katuju jar tulak ka jauh jar, kaya larang pa urang barii jar. Macam-macam sambatan. Ulun sandang jua, makanya kepala ulun ini behuban. Tahu lah. Banyak huban, banyak pikiran. Han, kada nyanyamanan jadi tuan guru, sambati urang aja. Buhan pian nyaman, nah di bawah nangguh. Bah, jar Guru Yanur tu nyaman banar ini, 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 ini. Ulun nah minik kepala, tahu kah? Makanya ulun di kamar tu kada mau diganggu, ulun nah sorangan ja di kamar tu. Mauk. Jadi lebih baik sorangan, bila sudah pina mauk tu kopi gabang guring lagi. Ulun tuh sorangan ja tu di rumah Pak Wabup tu kan, ulun guring. Sorangan ja ulun. Kada handak bawa urang. Padahal anak buah banyak, ulun suruh sebelah aja buhanmu kumpulan berataan. Aku sorangan ja di kamar. Biar aku bebas di kamar supaya pikiran kada tapi mauk. Deh, disambati urang pian. Bayangkan, jaka pian sambati urang kaitu, mapa. Si anu tu jar urang 50 juta sekali ceramah. Buruk kedengaran kita. Buruk. Dituduh itu dan ini di mana-mana. Tapi jar ulun ya sudahlah, insya Allah ngarannya kebenaran tu pasti akan menang. Tunggu waktunya kaitu nah. Akan terbukti. Terbukti apakah bujur kita 50 juta sekali ceramah atau kada. Kena bila ada nang bari 50 juta hanyar ku kamera. Ku expose ke media sosial kena, no, ini no, 50 juta urang bari. Biar mauk sekalian mata musuh. Ada begaya aja ngintu. Nah, mauk banar basasambati urang napa yo? Han, kurang gawian, hidup tu katuju nyambati urang. Coba pian pikirakan, koreng pian banyak kada? Aib pian banyak kada? Banyak. Jangan tadahulu maurusi aib orang lain. Biasakan mengkaji, biasakan mengintrospeksi diri masing-masing. Jangan manggaduhi urang. Ni urang haja digaduhi. Tah satu dari jam Kalsel. Urang haja digaduhi. Jangan, semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, jar Rhoma Irama. Samut seberang laut jelas melihat. Gajah di higa mata kadada lalu melihat. Terlalu, jar Rhoma Irama. Terlalu. Terlalu. Kuring urang halus diungkit di mana-mana. Sudah kuring seorang ganal tabulalak di hurung baranga kada marasa. Lah manusia, manusia ni gawiannya katuju mencari-cari kesalahan orang lain. Ini manusia lah. Nah, kembali ke kisah tadi. Abah Guru Sekumpul dalam berdakwah luar biasa uyuhnya, luar biasa rintangan dan tantangannya. Tapi berkat beliau menghadapi itu, akhirnya kesuksesan beliau kelihatan. Sampai di mana beliau bisa mendapatkan kemuliaan, semuanya berkat kesabaran. Berkat kesabaran, berkat sabarnya beliau menahan ujian dari Allah, akhirnya derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, kesimpulan Isra Mi'raj pada hari ini, Nabi melihat sebuah kayu yang memakan apa saja. Ini sebagai isyarat, sebagai simbol bahwa dalam dakwah pasti ada yang menghalangi. Itu dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Dan, apa namanya, kita belajar daripada kisah hidup Abah Guru Sekumpul yang dakwahnya penuh dengan tantangan dan rintangan. Tapi berkat kesabaran, berkat ketabahan beliau, akhirnya beliau bisa menjadi orang yang sukses. Mudahan kawa dipaham berataan lah. Mudah-mudahan majelis hari ini menjadikan sebab dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala, kabul segala hajat, selamat berataan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ridho, minta halal lawan pian seberataan. Kalau ada tasalah-salah pandir, minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian semuanya. Khususan lawan ibu-ibu, minta rela bu ai begaya, tadi begaya aja ulun. Kisah nang kaya itu ulun tahu ai pada pian sarik. Begaya aja kaya itulah. Nah, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Sungai Nibung lagi. Nggih, ya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau ada aja kamar mandi di rumah, kada usah gin mandi di sumur. Gitu. Nggih, Bu. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti karena kadada gunanya. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung buburak, burung bantiung, burung merpati, inilah nama-nama burung. Nah, inggih. Anak singa gugur ka jurang, mati. Demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.